Assalamualaikum kantor dibuka. Yo bismillah kantor dimulai. Ampun beribu kali ampun. Paduh penonton jauh hari. Payak kapado niniak mama. 10 jari kami susun. Kok ado tau pek dijanji. Rila maaf kami minta. Tiba lerong randai disusun. Dalam wilayah sekarang. Simpang aspek sasaran kami. 10 jari kami susun. Paduh penonton bahasamu. Randai mulai. Limau manis sedang menjadi bola gajah sedang tanammu bolam urang tempuh tanam ubi keruput apai dibuenyo Stoplat di tembok stasiun
tukang limau nan bajojo. Keluar masuklah ke dalam ramilah orang tanam penonton baku yang baik mulai bacuri to kami mulai bacuri to. Manulah bapak misiku, beri aku katanya. Ambo menanggung bidang-bidang, datang dari kecamatan. Ambo kesiku imang ale, menunggu kereta dari pedang-pedang. Tantangan kalian ambo bawa, iulah 5 kacang yang sedang adong. Kok lagi suci bapak mendawe, lamu kutipu kata lagi, iulah dari pedang-pedang. Manolah buyuan kurang pengalih sanang aku menjadi awak mudu rajin berusaha untuk menggapai cita-cita. Tantangan wah tanya buyuan iyo kureta nan katibu dan dari arah padang-padang duduk malah buyuan isiku dan tidak hanya kutipu lagi kurta tipu serang lain. Kalau baik itu kata bapak, tenanglah hati mendengarnya. Izinkan aku posisiku.
Limau kacang, mau ngau dah, mau limau dah, limau kacang, limau pak.
Limau kacang, limau kacang. Limau, limau, limau. Manolah bujang urang mangalih, anak urang buki ampane, singgah kacakon bayrawi. Iyo santi ang buyang manggalih, dagang membawa limau rana. Manulang mandi danyo ambo hanyo urang dado. Nanidoi dan menjojo limau. Kalau lah limau na mandi kanyo, ikulah limau na dari kacang. Nan urang makan limau kacang. Kalau ba itu ketubuyong, timbang 5 kilo, kau untuk tangan kana ambo. Ambo nang sadang manggalih bulu, manggalih kaso urang namukan. Eten kapokan nagari kuali, sawah lunto urang namukan. Manulah mandi danyo ambo. Na urang kapakan satu. Oi kadang kabayannya. Oi mandi usalaranku. Niat dan elok tuan nambaya. Ambo turun menyolai. Katolah putui bukan selesai, alamat jalan berlasi hujan hijau, alamat jalan berlasi hujan hijau, alamat jalan berlasi hujan hijau. Di sembung-sembung kabanan tadi, wal barasa barasa di sinan juo, wal barasa barasa di sinan juo, wal barasa barasa di sinan juo.
Oh manden dalam kadai, apa kugarangan dan terjadi. Ambo diiri indak badali, tiba di siko ambo terbangun. Manolah ranggadih nan baru, apa garanganku sababnya. Ambo nan sadang membawa galeh, hingga nak muda datang kasihku. Kami baru datang kemari, aduh nambah bisiak di diri kami. Bisiak nan sayuk sampai, langkah kaki hendak terasa, menuju ke tempat usaha mandi. Oi ranggadih nan jolong gadang, kajilah diri sebagai gadang. Ingat syariat jo hakikat, hingga tarikat jo makrifat. Karena kita perempuan, hidup pak cando buah antimun. Pantang kasih buang di orang lain, nampak pabokeh di badan diri. Lorong kepada kalian berdua, kanalah pasar mandi. Hablum minan nas nan kadijago, hablum minallah jangan sampai lupa. Oh mande urang bakadai, sia mande na sabalanya, sehingga tasinta hati kami. Kami ketek nan jolong gadang, kok darah nan alun sa bangkuak pinang. Umuanan baru setahun jago, naik mande kan baci aret. Terata gunung pasangan, kurinci dalamnya dua. Buliah kami paguai iman, semakin dake kanan kuasa. Oh mande denai, terima kasih nasihat mande. Siang kami jadikan tugas, malam kami bakalan. Dek kami alah kemari, kami membali kasur dua buah untuk tanda kami bamande. Panjaguan kami kalau tak kalut, palingan kami kalau berlupa. Sana lah mande mana demonya. Kalau bak itu kata kalian, sananglah ambo mendangannya. Utang ambo jadi nandu untuk palito bagi nan muda. Hingga selamai kita bersama, selamai dunia je akhirat. Oh mande jadau kami, kini bak itu hanya lain. Dek hari lah barempang patang, kami nak pulang hanya lain. Tinggallah mande di dalam kadai, kami berjalan sampai tipu. Kalau bak itu kata kalian, jodoh saja ambo ilangan. Yodek kurengan yonak mudo-mudo, asia kereta yo hilir mungkin. Bayinya pagi pulangnya sanjo, boleh-boleh kata orang sisut. Bercarai kasih, bercaralah sayang, siang jauh malam tak
Jika dirangkan nabuahnya panjang, bagai cerita sampai di siko. Isu aku umur desa moyo panjang, kita ulang balik bercerita. Dari kasih baca sayang, yang coba tak bayang-bayang. Berjalan kasih baca sayang, yang coba tak bayang-bayang. Jika ada jangan pada usah disimpan dalam peti, buangkan saja tanpa matang. Jika ada kata yang salah usah disimpan dalam hati, buangkan saja ke belakang sana. Jika sangka isu ia nak lalu ke tengah padang, sehingga malah di Tanjung Kanada. Jika sananya cinta isu dari Balerong kami datang, randai banamu bangun yang jaya sana. Biar kete di tepi bangka, pucuknya kambang-kambang kacui daun melambai-lambai jalan. Kami kete nang dorong pandai, mati nang gamang-gamang takui, di siko rantai kami